Inlawlawag ti Baguio City Police Office nga awan ti nakita da nga illegal a pagsugalan iti establishmento iti pasit ti Lacandula Street kalpasan ti impatumpal na nga inspeksyon iti lugar iti Rabii. Adda detalye ni Jessel Kate Lapisar. It's okay. Okay. No. He said. Data ti agwarwaras a video manipod iti maysa a vlogger. Makita iti video asumrek kumati foreigner iti establishmento nga agsapsapol iti panganan. Idi addan iti ruwangan, naalaan iti cellphone nga igem na ti tattao nga adda iti uneg a maatap nga agsugsugal. Itamot lang agundaway saanen a ma-access iti YouTube ti in-post ti vlogger a pakabuklan a video ti maatap a pagsugalan. Dagos met a nagaksyon ti BCPO idi nabuya dati video. Nupay kasta, pinuntahan ng aming mga kasamahan yung lugar at doon nga nakita na isang restaurant yung lugar na yon. So, despite that, syempre, yun nga, as per guidance ng ating city director is they will closely monitor yung lugar na yon. data ti statement ti BCPO may papan iti viral a video ti may sa a vlogger nga aksidente ang nakasarak ti may sa apagsugalan iti syudad ti Baguio. Sigun iti BCPO, dagos ang nagturong dagiti kamang ti Police Station 7 kalpasan a makita dati video tapno iberipika ti maatap a pasugalan iti pasat ti Lacandula Street alas 8 ti Rabii iti Kalman. Dito'y ang naduktalan da a panganan wenno restaurant ti lugar. Inayon mo ti opisina nga agtultuloy ti panangiberipikada ti video kung ipadpadas da ang makontak ti vlogger tapno makipasat iti investigasyon. Sa mga netizens po, it's better po na pag may nakita po tayo na mga nagsusugalan o anumang mga krimen, it's better po na you report to us. Wag po munang unahin yung pangbibidyo para sa ma-actionan po namin agad. Sigunmat iti reaksyon ti maysa nga abogado iti social media account na binabalaw na ti kampanya a good governance iti Baguio City gaputa arig na saan da akabaulan a maisardeng ti illegal asugal. Kinarit na ti lokal a gobyerno kan ti Baguio City Police Office as saan da nga agiwarwaragawag iti saan da akaya nga aramiden no luklukwan damet laeng ti publiko. Ti saludsod, sino ti operator kan protector ti pagsugalan iti Baguio City. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.